nde nitekana umunezero nsibire nk'usuhuze nk'uhakadze nshuti mukunzi wacu wowe bandanya kubana natwe ngaha kuri no mbone shakure imwe rudende igutohoreza amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru bigezweho biri ko bivugwa irya nino mu bisata bitandukanye mu gihugu cy’u Burundi no hakurya imbibi z'igihugu cy'uburundi mu yandi makungo ndaguhaye ikaze ndakwipfurije kubandanya uraruranirwa ndetse no kugira wikende nziza ugire ibihe byiza hano makuru rero harabashimikiye ku ngingo nkuru nkuru zikurikira igisata ca gasamburamanza ca senare na hinyuzwa cagumije igihano co gupfungwa imyaka cumi caciriwe florian irangabiye iyo ngingo yabwiwe umumenyeshamakuru florian irangabiye n'abamuburanira kuri uwa kane w'igenekerezo rya cumi na 2024 ruruhuma bibiri na mirongo ibiri uwo mumenyeshamakuru rudende w'umukenyezi apfunzwe mu burundi mu byo yagirizwa harimo gukorana n'imirwi yitwaje ibirwanisho no guhungabanya umutekano w'igihugu kubw'ikopi y'urubanza rwaciwe yabonywe na SOS media burundi dukeshaye nkuru iyo ngingo y'igisata cya manza ca senare na hinyuzwa yafashwe ku 13 cumi na ruhuhuma ibiri guheze byinshi kuri no nkuru ni mu mu buryo bw'idonido ntuje kure ica gusa ni kumwe natwe nayo mu yandi makuru kandi hari umukobwa apfunzwe yagirizwa kuniga uwo yibarutse mu rutovu hari umukobwa apfungiwe ahavurirwa indwara zo mu bihimba by'irondoka mu bitaro byo mu rutovu mu ntara bururi iri mu bumanuko bw'uburundi akekwa ko yibarutse agaca hamuniga krisitera hatunga imana w'imyaka mirongo ibiri n'ibiri acungiwe mu bitaro byo mu rutovu kuva ku igenekerezo rya cumi na gatatu bibiri na mirongo ibiri na kane amakuru dukesha umupolisi hakaba avuga ko uwo mukobwa akekwa ko yanize umwana yari ahejeje kwibaruka kuri uwo wa kabiri nyene ivyo byabereye ku musozi wa musongati muri iyo komine nyine ababanki ni bo batabaje igipolisi rero caciye kihashika ubwo nyine abapolisi bashitse aho uwo mukobwa basanzwe uwo mwana yamaze gupfa arambitswe ku gitanda nyamukobwa yavuze ko uwo mwana yapfuye kubera byagoranye hariko aramw ibaruka igipolisi rero caciye gifatanya n'abajejwe intwaro bajana ikiziga cy'uwo mwana mu buruhukiro bw'ibitaro byo mu rutovu naya makuru dufise akaba avuga ko uwo yagirizwa hazorenguka imbere y'umucamanza n'ayo mu makuru ariko aravugwa hanze imbibi z'igihugu cy'uburundi ni uko inakivare mu gihugu ca uganda mu ikambi mwikambihindaro impunzi umwe mu munsi yapfuye kuko yabuze amafaranga yo kwivuza impunzi y'uburundi hitara arisha amafaranga y'ibiro igihe umuyaga nkuba wari wacitse ku bitaro yarapfuye ku kubura umwuka wo guhema impunzi rero zikaba ziriko ko umunezero wari wari waranze impunzi mu gihe iyo kambi yaronswa ibitaro bishasha mu mera y'ukwezi kwa nzi urakwa kumara umwanya muto byinshi kuri iyo nkuru na byo ni mu mu buryo bw'idonido ntuje kure ibice utegerezwa gusa nyine ni ukubandanya kumwe natwe ni ukumanuka munsi y'ino videwo hamugabyonda imbere y'ijambo isange TV. nayo mu yandi makuru hariko aravuga uhanze y'imbibe z'igihugu no n'ukwikakuma mu ikambi ihaye indaro impunzi impunzi zitatu zo muri sudani y'epfo zapfiriye mu mishamirano hagati y'impunzi intandaro y'izo ndyane hagati y'impunzi hakavamo n'urupfu rw'abo bantu batatu baturuka muri sudani yepfo ni bwa bw'amazi meza abo bashaka kubuza abarundi abanyekongo n'abanyarwanda kuvoma amazi ibyo rero byahavuye bivamo imishamirano ihitana abantu byinshi kuri iyo nkuru nabyo nyine ni mu kanyi mu buryo bw'idonido ntoje kure ica utegerezwa gusa n'ukumanuka munsi y'ino videwo hamwe ugavyonda imbere y'ijambo isange tv hari abahanditse ijambo sabone cyangwa sabuskrayibe bivanye na youtube ukoresha urabyonda ko hamwe udushikirije intererano yawe tuyo kujya turakuronsa amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushyikiriza binyurenga kuri n'umbonesha kure imwe rudende ibigutohoreza hamwe ikabigushyikiriza byose uko byakabaye kamwe ku kandi mu buryo butosoye kandi butomoye hatana kamwe kavuyemo ano makuru ku buryo burambuye ni unyemerewe rero nyatangurire kuri no muri vuga k'igisata cya gasamburamanza cya sena rena hinyuzwa cagumije igihano cyo gupfungwa imyaka cumi caciriwe foriyani rangamiye iyo ngingo yabwiwe umumenyeshamakuru florian ya irangabiye n'abamuburanira kuri uwa na kane w'igenekerezo rya cumi na gatanu ruhuhuma bibiri na mirongo ibiri na uwo mumenyeshamakuru rudende w'umukenyezi hapfunzwe mu burundi apfunzwe mu burundi mu byo yagirizwa harimo gukorana n'imirwi yitwaje ibirwanisho ndetse no guhungabanya umutekano w'igihugu ku bw'ikopi y'urubanza rwaciwe yabonywe na sos media burundi natwe dukishiye nkuru iyo ngingo y'igisata ca gasambura amanza cya Senare rena hinyuzwa yafashwe wa cumi na gatatu ruhuhuma guheze mu itangazo ry'iyo ngingo Senare rena hinyuzwa imenyesha ko itahaye agaciro ibyashyikirijwe n'uwitwaje n'uwitwaye ikaba yagumije igihano cyo gupfungwa imyaka cumi kuri flotln Irangabiye. flotln irangabihe haburanirwa n'abashingwamanza batatu nta n'umwe muri bo twashoboye gutora kugira ngo agire ico ashikirije kuri iyo ngingo ariko benshi mu bamenyeshamakuru amakuru amashami igenga n'abakoresha imbuga nkwaniro bababajwe n'ingingo y'akarenganyo watanguje umurwi w'abanditsi b'ikinyamakuru iwacu antoine kaburahe we yavuze ko bica intege ni inkuru y'incamugongo twari twizeye cane umunsi mubi senare na hinyuzwa yemeje ipfungwa ry'imyaka cumi kuri mugenzi wacu florian irangabiye umubabaro mwinshi udahera uko akaba ariko yanditse ku rubuga rwe rwa egise rwahora rwitwa twitter ubu yahagaritswe muri myandagaro bibiri na mirongo ibiri na kabiri hacirirwa gufungwa imyaka cumi ku wa kabiri nzero bibiri na mirongo ibiri na gatatu mu byo yagirizwa harimo guhungabanya umutekano w'igihugu no gukorana n'imirwa yitwaje ibigwanisho y'abagwanyi ubu hakaba apfungiwe mu iboru rikuru rya bubanza riri mu burengero kuva mu mpera za gitugutu bibiri na mirongo ibiri na gatatu abenshi mu baharanira agateka kazina muntu bari bizeye ko inkuru nziza inyuma yo kurenguka kwiwe mu gisata cy'iyungururirizo cya Senare arena inyuzwa ku wa cumi na rimwe nzeru bibiri na mirongo ibiri na kane muri ako gahugu gatoya ka afurika y'ubuseruko nta rindi yungururirizo riba rishoboka muri icyo gihe igisigaye conyine ni ikigongwe cy'umukuru w'igihugu nayo mu yandi makuru hari ko aravugwa hanze mbiba z'igihugu cy'uburundi ni uko inakivare mu ikambi ihaye indari mpunzi mu gihugu cy'ubuganda umwe mu mpunzi yapfuye kuko yabuze amafaranga yo kwivuza impunzi y'umurundi hitara amafaranga y'ibitoro igihe umuyaga wari wacitse ku bitaro yarapfuye ku kubura umwuka wo guhema impunzi rero ziridoga umunezero wari waranze impunzi mu gihe iyo kandi yoronswa ibitaro bishasha mu mpera y'ukwezi kwa nzero uhakwa kumara umwanya muto nk'uko hashiseri yari yatangaje ko igabanije amafaranga yashize mu gisata cy'amagara y'abantu kubera ukubura amafaranga abarwayi nibo bariha ijana ku ijana ry'ibyo bakeneye harimo ukubura ibitaro bikoreshwa n'imashini itanga umuyaga nkuba mu gihe uwuhari uciye abarongoye ibitaro bya nyarugusu herifu senta ya kane biheruka gusanurwa kugira ngo bibe ibitaro byo kurungikwa ko abarwayi mu ikambi bamenyesheje impunzi ko bimwe mu bikorwa bahora bakora bishinzwe mu minwa y'abigenga kuko hajeseri idashobora gufasha byose rero mu ndwi iheze harabaye isanganyo rikomeye umuyabaga w'umurundi yaragwaye yihajanwa kuri ibyo bitaro kubera ko yategerezwa guhabwa umwuka kandi ko umuyaga nkuba wari wacitse yategerezwa kuriha amafaranga yo kugura ibitaro by'imashini yari indembe rwose yategerezwa kubagwa ariko harabura amafaranga yo kugura ibitaro byabaye ngombwa ko barindira ko umuyaga nkuba ugaruka bukeye uwo murwayi ntiyaharokotse kuko akaba ariko habiwe bagaragaza umubabaro mw'ishafu ryinshi basaba amatohoza n'ibihano kuri ibyo bitaro bitubahirije uburenganzira bwo kuvurwa kuri uwo murwayi ikindi cabaye ibyo bitaro nyine byarapfunze umukenyezi nawe nyine aturuka mu burundi yavyaye habazwe ntiyaronka uburyo bwo kuriha ibitaro gushika ubu hakaba apfungiwe mu bitaro bya nyarugusu akaba ategerezwa kuriha amashiringi ibihumbi ijana na mirongo ibiri ni ukuvuga amadorari mirongo itatu birababaje kubona ivuriro ryitwa ko ryari iryo gufasha impunzi rihinduka ibohero ku ba atishoboye hashiseri e, ikore neza ico ijejwe mu gukingira impunzi uko akaba ari ko impunzi zavuganye na esi esi media burundi dukesha iyi nkuru ubu umuryango w'uwo mukenyezi ko uregeranya amafaranga kugira ngo urihe ayo mafaranga maze bamusohore ibitaro hagati aho ayo mafaranga yiyongera buri munsi ibyo ni ibyitogwa n'impunzi izo mpunzi zirababazwa nuko hatacu bungutse mu isanurwa ry'ibyo bitaro twari twibaza ko ibyo kwivuza bigiye kwifata neza kandi ko bitazuba bigikenewe kurungika abarwayi ku bitaro bikomakomeye nko mu karere ka mbarara ariko icyizere kiriko kiragabanuka uko akaba ariko impunzi zishyikiriza nubwo biri uko harubatswe inyubako nshasha kandi n'ibikorwa bishasha byaratangujwe ni nko kubaga abarwayi n'abibarutse byarashizwe ko kandi ibikoresho bishasha n'abaganga bashasha b'abahinga bavura haba abana n'abahinga bavura abakenyezi indembe zizovurirwa ikampara mu mugwa mukuru wa uganda aho ibitaro by'akarere kambarara cyangwa ibya rwekubo mu buseruko bwa uganda ibyo bitaro kandi bitegerezwa gufasha ikibano muri disitirigite ya isingiro muri ako karere k'uburengero bwa uganda hampande y'impunzi zirenga ibihumbi ijana na mirongo ine zirimo abarundi barenga ibihumbi mirongo itatu na bitatu bari mu ikambi ya nakivari ngaha rero akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko avugwa hirya nino mu gihugu cy'u burundi ndetse no hakurya y'imbebe z'igihugu cy'u burundi